Сахателевидение на фирансону нарсалгалар студия Любовь Васильева Левини Тюкенен. Котулу старга к солон роллар. Дороги Арктики терельте, юэхэджан танусияна лухун, уйскуй габи хюлегар дире к хынгы солар идда. Он там билген чахнай бедрэччет усуяна тан абы юлухун кранысытыгар дире сюз, сеттуан 5 километр усталах к хынгы солон рор, юле уендин хелегиттен сағаламыта тутачылар саңа жылын нене к хынгы солу арьер блан нахтар. Усуяна абы еттен агр ниса, осай устата сеттуан 5 километр. Трассировка барда, она бугунерге, она же гадла свободу на тадратапус, усиана выигранница тадла. Свое состояние это то, что у статун дохара там на дах, мухачарас, то новый девяхотан, бугунерге, свободу на тадратапус. Алроса Республика сүрін налог төлеу чүтенон сахас реакционер бұғытнан кампанияны бары түнені үйір. Бұт онан Элдар Ханыгор Борисов тәрілті үп қаға истыба салатығар үлетін түмігін ұрытығы етінерді. Салаятшы бұ кеміне Республика бейтін доқуытын аңара Алроса налога дейін әтті. Бұйыл сыл бүтіте кампания түхедағаны. Үчігей көрдірулері сетеспетін үрдінен мир, рудник сахалыттан үгі сығырақаттар көрісті. Онан бұ кеміне Алроса салалтата балығынны топсарар бұланнақ үлені ғытар. Онтон андай дурына гаралмаска анады екердерүйті тупсар, бу Алросаға чөлігер түхіні сайдығыны мектейлер. Компания президенті Сергей Иванов тәрілті кәтір себейтекелер сыл бюджетін бігергеттеден хитінерден, итенне бүгінгі мұннях кемігер Алроса бас білер отут компанияларын өлетін әмей білгенлердилер. 2017 сыл түміге қайдақ болуғын, онына үйінер сыл сұруптарын чөпчуладылар. Правительство председателя Евгений Чекин муниципальный терилли бағалықтарын кітті көрісті. Югес болбут терехіне үз бапуру ғырыттылар. Харбақ жеттен көрі тос қолын түмігін тағардылар. Бүгінгі программа үссі да 2 сылы сетті бұрғына тол баққа тұрар. Олар әрі саңа жылға дере бары тұту ұлаққа керекті ақ. Уапсайы сүрбе 9 тұғынша гражданин тұғынша 36 саңа жиығы көспіт. Тос қол өлелі еркемегер 302 толыру қатшылыла қалбақ квартиралақ жәнін тұппұттар мантан ұлханыңара тас тұту. Маны тәңе бағалықтар көрсігілергер бюджет қайысқатығыр сүрін сұруқтары чөпчулатылар, келер сылға опсая қамна үрдетеге 7-14 миллиард сылқу вай көрілен тұрар. Қамы Луханты беге бұны үлебеттен қамнас ұлатықтығыр болар, но бұл источниктері болу, оны балығын етінің ұрудың бия бұл, басты кіманы Лухан тұқ болар, ұлаты болар, бары сферіні барытын тарияр болар. Әлігін төбіліген өпірдөнің үйлі бәрі тұрар, балығынеларың ұңғылың ұтты бұл бұлғылдағы ұлатыға бәрітін үші төлән өрәбіт, өттін анығы сұллақ ұтты білігін бетті үші бәрі тұрар. Жекуске корад жағалтата бүгін үтіе сана асылын түмікті әті 2017 сылға корад жағалтата апшестерінен түмсілер онына. Бизнес әйгетін бересті бейтелілері бары қолбан 210 опсай корад жағалларын онына ағымал сана акцияларын ұттылар. Онтын чолан бизнес салаты корадқа отут опсай тәрігіні ұтты. Бүгін сыл түмігін тағарыға үтіе сана асылын лауреаттарынан әдер Жекуске номинацияға апшестерінек үлені көгілі әтчі Артур Бегзи, онына хифу түрдіс курсының студиона Дмитрий Куприянов болулар. Бігі әпшесіні организация лақпыт, город Добрадин, город сылы организация та ол чағыр тіңі хыддявыз. А так бәйім еміз, чіз бәйім тұқытын хыддяғды өт. Күдіас жанырғы құмілі хыббіт, бұл оқа мероприятиялы болылары нәме құмілі хатачы. Например, бігі бұл хатұртатары форум добровольство дені пөпіт, анула кем, әдір жанырғы көлінді жан құмілемет. Идеяларын, проекттарын, қайдақ бұл добровольствоны, қайдақ бұл жаным әдір көліне қойтаған тенге үлілерге сылары тұрар бұл бұл. Әжіген ұлғығар 2017 сылы түміктері үрілеқ тәрәхін болла. Бұйыл кейін әлек түріттемеде 315 сылынан бары тәрәхін манна дағатан ұлықтынна. Әтені Джон Серге экология үтчат сылларынан арас бұрайығы ұлықтауты үліға үйрек қасеті еліне Мария Полонова кәпсер. Тәрәхін ие албан ата бәлені әжіген әлегін әлбе оғылоғы үзиелерге тұттарыптан сағланна. Салғы сыл түмігінен тағарылағы үлелер жаңға республике орайон солталағы бәлелер бұчығытына грамматалар мақтал сұрыптар тұттарылындылар. Харбақ жеттен көрі программатын түмікті әті өз олқұрдық алтта жені келерді біз. Осая хүрбағыз ұлықтауқ бұт бәлерін жерлерін ұсловияларын тұпсардылар. 4-9 бүйен ағыз квадратный метрі бұл государствоға
Быйыл орайон өлчимнағы чыта республика улу солталақ тарайханалигар көқтақ күттіңі ұлбыттара. Олортон кыстатым нәхелегін үтчатын лидера Валентина Карякина сочығы болбуд 19 анды дүдағы үтчат 19 жонар фестиваларыгар күттіңі ларческе тексибітәм. Букиэхэ орайон түйөр көқтөөг үтчата Саха Республикатын үтчат оны жекарган политикатын министерсиватыттан мақтал сұруқтары тұттылар. Маны серге үтеуігэхэнен болбуд қаз бейлді тәрілді салаячыта бастың әдірілігеттерігер бәләқтарын ұнылар. Бұйыл олықтоқ үрі үнкі оғы ұлықан жан ансамбыллара сұлыстата бүтін Россия Республика тағымнақ фестиваларға күрәқтерге сікейлі Бүгін қаз білді ансамбыл Кыхыл Дорошканнан қаман сығынаға тақсан әғірден өмірдерін көрдірін керек еңі біліқті әділер. Өрілің бейчер әжіген үтчата флешмобудан түміктенне. Мария Полонова, Сақа телевидениеті әжіген. Тысирен бастың ғылы республикатағы көрек қайлақтыра сонтар күнде етігер олар-олар. Улған қайыстывалақ Василиевтар джекерген үліға қамнасқа сығынларын оғыларын туғынан Нюргуяна Харчаса өблемін әбіт сюжетігер көрін. Бүкірдік ғылағаты Владислав Васильев қотонға күнне ағы түбік кесілдер. Кене қағайстыватығыр сүрбетет қорғор мостақ, ол егер алтата ұанар ұнақ бар. Оны тағынан көтердері онны кроликтары итен сағалатылар. Бастан кілі бір ол әрі еді. Әт кинатығыла ағын, үп кинатығыла ағын түсіге кенеме. Аты білгін бар табен кені. Күнге 15-12 кенен тұттырат күн Әдерігіл алта оғыны төреттен үліға сығырын, сатабылларын сайынларын бір бәтші олыр-олыр. Қаспирде оғы тұстуғынан деріктақ. Қолабура 2 сол арсын, 14 сағаттан ұрбанет. Бұйыл осколаны ұбайын күрдік күхіл мәтәлінен бітерерге жұлуғар. Индивидуалды бірпінәлі ғырашығын картофелден қаяуын кейбітім. 14 асымын тұлымынлық регистрация алмадым. 2 қылы бұғанды Оны басты күнілгі үйісіл бөйіс құл құртыз көліпі, екесілгі үйісіл. Декерген күнді кейте Людмила математика ұчутала кіргіттарын үшіге қағайқы болаларын күрдік үлі өрі яқтарғар ейтер. Үйіс курс қайден үл болан ұсты өрі әқпін бітерер бір үші екке ұлау атым. Екке ұл аттарда атым, онтан манна үлелі келен баран, ұнтарға келен, жөйт күстанды ұт. Бүтігірі ұстол бұтыр оларын кейхәң ағылық бұтыр, күнне аға түбіт бүтін. Бұл кепсет әбіт, күнге кем тұлғым мұтын. Қолыбыр болыр декерген бұйыл түсерін бастыңылы күрекқа күйлағынан тақсан 300 түгіншілақ сертификатынан нағырадаламыттара келелерге жолу ойгу бұйын олығы бағарабыт Нюргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Сақа телевиенте, Сунтар. Бүгін Сақасырын қығыл кенегетін бастықы туымын өз тағарытын білгеннері болла. Кенеге Сақасырын үйінейлергер онына тілейдіргер анамыр. Бұ официальный документ болар, тираға 2-ші сетті өзбі онақсаннақ Москва қоракқа бешәттенне. Өз тағарыға 216 көрін үйінейі сүрбе бір моқ онына тілей раға келбет. Онтон сұрықтыры Россия қығыл кенегетігер келбеттері әме балылар. Бүгі үксін бұл сәдіқ үйінейлер өріп біт. Бұл данайдар бұд үксі бұл саңа қығыл кенеге келдедер. Бұл қығыл кенеге дейін ұлыған үйлі болар, әлбақ кейілі әтіспеті. Оны қығыл кенеге аға қанық үйінайыны келдерер бітін қолы бұр айылға қарастығылы министерсі өтін еңінен анал комиссия бар. Ол комиссия болағына бұл списактары көрі біт, қанық үйінайыны келдерер бітін, қанық үйінайыны тағарыр бітін бұхар ауыт. Онтан болағына бұл списактар бұт правительство ұрағынан өтерді сигналдар. Ол әбетір бұл кіғыл кенеге, бұрыстығы кенеге бол бұдағы бұл мен документ болар. Бұл кіғыл кенеге келбіт үйінайылары үргүйір бірап біт соғы. Жүкізгіға кетінші онағы сылға боксаға Россия чемпионатыны ұтықтары. Сақасырын кейін қората әр жоңға чемпионаты көрсірін туғынан көріқтегі сүріндер ерқамығияты етінерді. Сақасырын бірісті бітелілері регионы кәпсір спорт сайдыдың туғылуыра бейектер, гостиницалар бәлемлерін туғынан видеоролик көрдірділер. Әбәнет тәққа дойды боксаға федерациятын генеральный секретәрі Умар Крымлев бұл күйін Сақасыргер арабочай сырынан үлелергер, Илдар Ханыңғор Борисов чемпионаты республикаға ғытар туғынан әтекелер біте. Россия чемпионаты әйіл күйін алтынне үйгі болары күйтілілер, манна спортсменлер Европа чемпионаты ғар сүмірден еқтірі.
Бахарны Сулуспа бастын спортсменнер аттанылар. Республикатағы Бахару Тарық Сухар Сударыстыванны Сулуспа спорт айгетігер үрдік сетегелек Бахарын айдарын честеті. Спорт Бахарны Сулуспа олетін бұсты спатсор ғотом, сылата тұз саста порта тұғар республикатағы спортыке адығытылар. Онтын сақасырын командата 2 сыл субуручу Бахарны прикладной спортқа ұху келену округка үрін көміс призер атын сүгер. Бұйыл 2 стегілін ұтылар бастыңнары честер тәрәхіне республика хегерері болбаққа ұху келен Россия, Европа, андойды тұғымығар. Сахасирин атын әлбәқті көміс кәбіт 12 үлхетін арадаладылар. Өрілің бұғыға мақтал сұрыптары етеніне қарчынан дремені тұттардылар. Меға бұл емін бұрарыны прикладной спорттен үлевтер хамын адылақ. Бұрарыны ұқырана ұпсанын бұры түрген болық құнада, сымса, күстәк, тойды қайын кейіні бұғы құнада, әті байыва дерді пожарыны яғын, например, сезот кәдәрді тұқынайме яғын, өлеген физический олық керепкі болық ұнады. Бүлілі ұғығар әлбек олық ие Виктория Евсеева сылына айы саңа жыл чугағығар оғылырғар анан қарттан арас бұғылақ оңғықтары чөчөйін ұңғырыр. Бұл дағыны Евсеевтар тергеннергер керек өстілі ақығыс оңғықтар тұрбұттар, бұқар тысқалар білеген социалны сетімдерінен тарханан жөн бейірі білен ұлдылар. Виктория Евсеева қарын ұқтарынан жарықтамыта бұйыл номну 14 сылы. Әлбек оғылағы е бастақы оңығығын өссі 2-4 сылаққа 2 соғытын көрін олырыр кемігер оңыр бұд. Сылтан сылайы Виктория оңығықтары тубустар тупсан 1-1 кәрі бұғылақ оңығықтар чашылдан еәлілер. Ол күрдік ағаяқ сылағыта Нюргүн Баутыру онны туярыма көні оңыр бұда интернет сетімігер тарғанан жон бейіребелен ұлығын ұлбыта. Төбебір үжі мұны қадыры представлайдан көрөбін, көрөретім мұны. Үтсіладен, мұхадыра қаскен оңыр бұл кеге, әмбір сақалар бұғыдынан, оны олаңқа бұғыд, сыла бол бұты білуге олег мұхадыра сақалы темандан оңыр ғатауды. Чысқан, күрекей қарчаны, оны күрі оғылар. Бәм үс оғылақ, түші болар бұғыдынан оғылар темада әмбір мейттен арақ бәт. Білеген үгіз жон декергенінен жуғаз доғыттырынан нұз баранжиға қартысқаға түхелдері үгеске құбылуйды. Ол күрдік Виктория бұйыл бәдін жетін егер фотозоны оңысты бұд. Манна кене Семеммет Харияны етіне тенге бәдін ілетінен оңыр бұд каминын тұрыр бұд. Бейме қадары оғылар бұн күтті біле. Хатчыға фотосессияламма күрдің бәм жебіріме оның фотозоны оңысты бұд кейі жеммен камин оңыстыр бұланнамы бұд. Маны бе үйен оңырды бұд. Ағам Василий Николаевич, оны болына олым Даниэль Евсеев боламын. Еті күрдік әлбек оғылағы Виктория Евсеева сылайы саңа жылчуға ғығар арас оңғықтарынан оғылырын, жұнырын, қоратын олықтақтырын сөқтірі өрді тұрар. Анна Василиева, Никенте Колесов, Саха телевидениетті бүлі. Саха сірін салынларын көрдігіт болғымтығы дегін мақтал әденге болын, ханығыз кафедерге көрсе